Ajak dangi Yisu Khrista temeim salem bena arutsür. Iba episode nung ya tebu tajung ka onok dak rangloker külen, tongmelang tangatetba kar ni yangi lemsatepner. Jala jabaso tem asoshi tebu kaji kanga dang tongtibang lir. Kechiaser naji parnok tebu aji. Aser nai parnok den Yihova Tsüngrem kibong nung represent asür. Aji asünung tebu dak parnoki Tsüngrem temeimji ajangshitetra bangla, idakji ajemdaker külen parnok tajung akümtsü. Saka tenük agi anguba tebu ka dakji parnoki Tsüngrem temeim majangshitetra bangla, itemjibo aika mashileniwa taküm raksarji. Anungji, chirnurtem asoshi tebu kaji kanga dang tongtibang ta mezüngbuba nung asenoki angateter. Asenok tebutem ajak ya, mia tena dang, tebu tajung kaka akümtsü asoshi merangertem lir. Shinga tapensababo mali aji asenok. Anungji, asenok ajak asoshi reminder ka ama, tebu tajung ka akümtsü asoshi teinyaktsü tongmelang tangatetba kar ni asenok den lemsatepner. Mezüngbuba nung, tebu ka teinyaktsü tongtibang ka ta bilembaji, ner kibongji nai amok banger külen tebong ka küma longjema nai yutettsüla. Aser kibong züngsem ajak dakji, asenok ajak ya ka danga ta asüba tangatetba, sense of belonging, ibaji kibong züngsem ajak nemji nai agütsütettsüla. Kodang kibong nung züngsem ajakji tebu jagi aramoka yutetdir, idakji ainba chirnurtem jagi pa mesüra bangla lajia tongtibang taküma ta asübaji agizükteter asü. Aser ibaji dang masü, ni kecha masü ta parnokji tasüita dang parnok taküm liyonga aodangji yamaji tasüita ainer. Saka tebui kibongji amok banger tebong ka küma langa meyutera bangla, iba kibong nung jagi adokba jagi aji talenba ka jungjunga maka asünungji pei pei lemangi aodang kar iyajemba, mesüra bangla temesüba jiba, mesüra bangla senasa yaba, ao yaba, mapa tamajung inyakba, mesüra bangla ibala nükta bangta item dang jagi meyiper. Anungji, tebu kati kibong rangbenji aramoka longjema ayutsübaji kanga dang tongtibang asütsü. Aser tebu kati kibong nung iba environment ji yanglutettsü asoshi, teinyaktsü tongtibang kaji, kibong nem ne mapang nai agütsütsülaji. Ne chir nem nai agütsüba chiyongtsü tajung, mesüra süshi, osettsüset, mesüra bangla rongsen item ajakji kanga dang tongtibang, saka item ajak dakji alaka ne chir asoshi, ne presence, aser ne mapangji kanga dang senti asütsü. Na kanga dang mazüng ya aliba tebu ka asütsü akok. Saka tebu shibai pei chir nem mapang magütsüteter, pajibo bad father ta sür. Anungji, na asoshi tongtibang masütsü akok, saka play games with them, na? Parnok den asaya nung mapang indokang. Parnoki ne den asayara bangla nabo jangra matemtsü akok, saka they will enjoy. Mesüra bangla parnoki ashiba do angang, nang listen to them. Parnoki ashibaji na asoshibo tajangzük mali asütsü akok. Saka kecha masü. Parnoki ne dang ashiba nungdo parnok jangra temeraji. Anungji nai parnok den tenok tenoka angaba nung nai mapang agüjang. Mesüra bangla talk with them. Nai parnok den ashitsüba, parnok den jembitsüba aika dang lir. Mesüra bangla communicate na, nenok aji dang chirnur karbo tain kümra litsü akok. Parnok denji nai aji communicate asütsüba message aika dang lir. Tebu kati agütsütsüba message aser ibalaji tebu jagi magütsütetra bangla, parnoki tangalen nungi bushitsü merangdang misinformation parnoki ngua, aji parnok mashilama nung ajemoktsü. Anungji parnok den communicate sang mapang nai parnok nem agüjang. Mesüra bangla ne mapa nung parnok anioka, parnok ne den külemi inyaktsüba asoshi nai maongka agüjang. Work with them together. Mesüra bangla parnok mapa nung aji nai yaria, parnok den aji nai mapang indokang. Parnok nem nai mapang agütsüba jagi nenok tesendaktep tajungba yanglutettsü, aser kati ka dak tamang katettsü, aser tebilemba ajak aji share sütettsü. Ne chiri parnok tebilemba ajak ne den share sütetra bangla, na asoshi takok tulutibaji ibaji asütsü. Anungji asen kibong nem mapang peria agütsütetba jagi kibong rangbenji asenoki aramoka, amokbanga, tebong ka küma langtepa yutettsübaji asenoki merangdi. Tanabuba nung, tebu kaji chirnurtem asoshi tanela taküm, aser alishi taküm ajak asoshi lenir ka asütsüla. Tanur ya aiben, koleni aotsü, mesüra bangla kechi inyaktsü, aser pa kechi akümtsü, iba asoshi decision magiteter. Na, sometimes they are confused. Kechiaser, ano pa mesüra laji kechiar aji junga memetet aji parnok. Iba yongji, parnok asoshi tebu lenisübaji kanga dang nüngdaker. Parnok asoshi tebu ka tsüngi o den, tebu ka taküm rangbenji kanga dang aji tongtibang. Kechiaser, parnok asoshi tebu kati koma alir, ibaji dang shitaktiba, aser ibaji dang tajungtiba ta parnoki bilemer aser parnoki aji agizükteter. Tetezü, nai koma alir, iba sülenji parnoki anidaker aser yamaji dang parnokji aji akümtsü aji. Parnok asoshi naji role model ka lir. Aser tanü putu nung yabo lanurtem raksatsütsüba tashi aika dang lir. Anungji tebu lenisübaji mejungra bangla chirnurtem asoshi tesensentsü tuluka alitsü. Ne lenisübaji parnok asoshi kanga dang tongtibang asütsü. Na Tsüngrem meimba tebu ka, aser Tsüngrem tenzükba tebu ka, chia jemba mesüra bangla taküm liba liruba nung tazükba taküm ka aser asüngteta aliba taküm ka na süra, ne chirjia iba sülenji anidaktsü aser yamaji parnoka akümtsü. Anungji, nai ne chirtem tarutsü nung koma lidaktsüner, yamaji na lia ne taküm agi nai aji anitsüla parnokji. Ne chir asoshi, temoatsü tulutibaji, ne taküm tatishitsü tajung yutetbaji asütsü. Nai ne takümji tatishitsü tajung ka yutetra bangla ne chirtem asoshi temoatsü tulutibaji ibaji aji. Ni ama yabo telima no ta masü, ni ama liang ta shitetba tebu ka asenok asütsü nüngdaker. Aser itemji tebu tajungji aji asütsü aji. Tasembuba nung asen chirtem aseni meimba, aseni anepaloba kanga dang jangja metetdaktsütsüla. Tanur kati tebu temeim ajanga pa mesüra bangla la jenjangji asadangteter. Nai koteka ne temeim aser ne care sayuteter pa dakaji pai mesüra lai pei takümji olua aser jangja angateter. Anungji tebu ka temeimji tasadang makaba unlimited mesüra bangla unconditional temeim asütsüla. Kechiaser, nai koba teka meimer aser koba teka anepalur yamaji dang ne chirji aji akümtsü. Ano pei tebu masadangteba temeim unconditional love jagi tanurtemi Tsüngrem temeimji angatetera aser. Nai parnok anepalutsü, aser parnok dang meimtsüji kuli balaka kecha menüngdaker. Kechiaser naji parnok tebu aji. Aser shitakba temeim jagibo meimtsü asoshi condition kecha mebushir. Anungji parnok dang odang meimang, Tsüngremi odang meimaji. Kechiaser parnokji ne chir aji. Kübui ni meimera, pai ni asoshi anepalura ta ne mapa agi parnok nem metetdakjang. Ne temeimji ne tebangu aser ne mapa agi parnok dang express nai sütettsüla. Tanur shibai kübui ni meimera ta jangja meteter, itemji tajung akümera ta sür. Aser pei chir dang odang meimtetba tebuji tebu tajung ka asütsü. Anungji aseni meimba, aseni anepalobaji kanga dang jangja ne chir nem metetdaktsütsüla. Tatemsa pezübuba nung, tebu tajung kati pei chirji Tsüngremer sentong nung alima nem temulung lemteta agütsüteter ta sür. Ne chirji na melia kasa parnok sasai, physically, mentally, spiritually, independence sa litetja ta nai temulung lemteta alima dangi parnokji yoktetra bangla, naji tebu tajung ka asütsü. Aser yamaji yoktettsü asoshi, ne teinyaktsü aika dang lir. Asen chiri kechi inyaktsü, aser parnok takümji koma akümtsü, asenoki kodanga memetet aji. Asenoki kodanga matongtsüba, aser pongmang nunga aji mangutsüba tarutsü mapang ka nung na meteni parnokji alitsü. Parnok junga lia otettsü asoshi, nai renemja yutsütsü nüngdakba aika dang asenoki shitettsü südi. Ali ki kimong tajung yutsütsüba, mesüra bangla business tajung set up sa yutsütsüba, rongsen benena yutsütsüba, education tajung agütsütsüba aika dang shitettsü. Saka ajak dak alaka asen chir tarutsü taküm tiaji, Tsüngrem den parnok tesendaktep dakji dang amendaka lir. Anungji, nai parnokji Tsüngrem den tesendaktep yanglutsütetra bangla, aser parnok nem Tsüngrem nai agütsütetra bangla koba amala tia achirudir achirua kasa, parnok sasai Tsüngrem den lia pei takümji junga ketdang sütettsü, aser ne chirji Tsüngrem akaba taküm ka süra bangla, na melia kasa, alima dangi nai parnokji temulung lemteta yoktettsü, aser aji tebu tajung ka teinyaktsü asütsü. Ajak apensa mesüa kasa, tebu tajung ka asütsü asoshi teinyaktsü kar lemsateper, ni amanger iba sharing ajanga temoatsü ngur alitsü. Tsüngremi tangashir ajak moajang, aser tatem tashi reprangba asoshi kanga dang pelar.